Ya reporta la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar con el mag-acomplecimiento de su administración durante el de su State of the City Address en antes aga. Uno del mag-acomplecimiento que hace en grande la alcaldesa durante el SOCA, amo el grande soporte tadale el su administración na seguridad. Según con la alcaldesa, durante el su administración que alocade con todo grande fondo el gobierno local para na Peace and Order Program del ciudad. Para este año 2017, y aloca según fondo el gobierno local cantidad de 156.23 millones de peso, más alto de 25.1% compara na fondo para na mencionado programa del año 2016 que alcanza lang na 124.98 millones de peso. Ay usa según con este fondo para kumpra maga-aumento communication units, fire trucks, patrol vehicles, maga-fusil y aumento motorcycles. Ta incluye también según aquí el construcción del fire station a Mercedes, Santa Maria, Tugbungan y Quiniput, y el construcción del police station na Santa Maria. Paakabada también la estación de policía central que ya manda construir el gobierno local na atras del City Hall con fondo de cerca 30 millones de peso. Since I became mayor, a total investment in the city's Peace and Order program from 2013 to 2017 is now 876.44 million, the highest ever invested by any other administration in Zamboanga City. We also turned over to the Philippine National Police and Task Force Zamboanga around 1.7 million pesos in 2016 as a reward for their accomplishments in all successful operations carried out in various police stations. Según con la alcaldesa, alegre ele kaya tiene buen resulta el grande soporta tadale el su administración autoridad por causa kaya abaja el crime rate na pueblo. Y por causa con este, y recogniza la alcaldesa con el esfuerzo ambos del policía local y del Task Force Zamboanga para la mantención del seguridad na ciudad. Otra vez, tarindi kami gracias con el policía militar, con el BFP, el Yatun FAR, Coast Guard y otro mga ahensya que ta continua asisti, especialmente ustedes na barangay que dadalel proteksyon con el diaton 98 barangay y mga vivientes. Gracias gayot con el diaton mga barangay kapitan, mga kagawad, tanods, bin, and all the force multipliers. Task Force Zamboanga reported zero bombing and zero kidnapping in Zamboanga City as a consequence of a terroristic activity. Last year, we reported a significant decrease in crimes, and this year, we are very happy to report that the total crime volume in the city of Zamboanga is continually dropping. The crime volume in 2016 decreased by 28,057 from 19,554 total cases to 13,968 total cases in 2016. Ya reporta también la alcaldesa kaya mejora la economía na ciudad después mucho mga investors el ya pone con diila mga negosyo aquí na ciudad. Diferentes mga establecimiento de negosyo según él ya establece aquí na ciudad y ya produce también mga trabajo. Y el otro mga negosyo que daan niya aquí na ciudad ta continua pa man expand. Ya promete la alcaldesa kay mucho pa mga investments el esperanzao entra na ciudad. Before, they branded us as the sleeping economic giant in Mindanao. Today, we tell them the giant has awakened. We are now considered as one of the fastest growing economies in Mindanao. In 2016, we have significant progress as we steered our economy. When big players came in, we saw our own consumers who were able to bolster their purchasing power over the emergence of a variety of brands, products, and services. Almost every year since the beginning of our first term, we witnessed new business sprouting up. When McDonald's opened their new store in Guiuan, we also witnessed the opening of Jollibee's 15th store and soon to be our 16th store. Now, we can enjoy Jayco donuts and we will no longer burden carrying them as pasalubong. Dunkin' Donuts Zamboanga has also made waves in 2 awards and multiple nominations in the recent national awards. Recently, Burger King opened its first ever branch in Mindanao, and they chose Zamboanga City. Who could also forget Yellow Cab, the New Year-style pizza, which Zamboangueños were dreaming of? Mercury Drug Store, a consistent top tax contributor to the city, has opened its 7th branch in the East Coast, and so with sprawling new drugstores all over the city. Coca-Cola FEMSA registered an all-time high volume since 2012, including the best in labor cost to sales and the best in employee engagement, and the 2016 Region of the Year for Zamboanga Peninsula. All of these businesses have achieved record-breaking sales during their grand opening as compared to other branches nationwide. Among Zamboanga City's first include Gilligan's, Pepper Lunch, Bonchon, DIY Home Center, to name a few. Expansion makes it possible for local business to break all the barriers of development. This is the big thing that happened in 2016. For Budget Wise Express and LB Supermarket in Tubungan branch, Cafe Sambo, Penongs, Mang Paengs, Inasal, Dennis Coffee Garden, and Octagon also opened their new branches. Minpro Incorporated is now operating under a joint venture with SM Prime Holdings Incorporated. The country's largest chain of malls is expected to be here in Zamboanga City. Y recognisa también a la alcaldesa na su discurso cuantos del mga personalidad que dale grande honor na pueblo, igual con el weightlifter silver medalist del Rio Olympic si Hidilyn Diaz. Según con la alcaldesa, un símbolo si Díaz de determinación y fuerte fe, y dale también esta esperanza con el entero pueblo de Zamboanga. Hidilyn truly exemplified a Zamboangueña's incredible strength and resiliency, women power, fuerza de una mujer. On her third try, she finally did it. All the past disappointments became worth. Thus, I propose a fitting tribute to be enshrined in the Joaquin Enriquez Sports Complex with the help of the Sangguniang to symbolize her victory. Y recognisa también a la alcaldesa con el diferentes mga departamento bajo el gobierno local que contribuye mucho na desarrollo del gobierno local, incluido la Oficina del Salud por el buen implementación de este del Nutrition Program, que ya recibe también mga reconocimiento hindi lang na regional level, sino hasta na national level. Y dale el crédito con el City Health Officer Rodelin Agbulos. Y recognisa también a la alcaldesa con el mga programa te implementa ahora el City Administrator Apple Go para aliviar con el problema de tráfico na centro del pueblo. Y recognisa también a la alcaldesa con el City Sports Officer Dr. Cecilia Atilano y Concejal Bong Atilano por el mga de calidad atleta que ya puede sila producir y ya puede llevar volver mga medalla y honor na ciudad. Y rindi también gracias a la alcaldesa na Consejo Local por el support at dale este na su administración. Según con la alcaldesa, mucho pa el mga buen plano y programa para el interés del pueblo. El importante lang según amo todo man ayudahan. Olvida el personal interés y olvida con el política. Yalya na de mga invitado visita el session hall del Consejo Local donde a conducí con el SOCA. Pero notable kay no hay abuya el congresista del Distrito 1 Celso Lobregat y el tres mga konsehales del Team Colorado, Kanda Rudy Lim, Bodey Cabato y BG Gingona. Igual con el cosa ya hable el vicealcalde César Iturralde de más temprano, ya queda bien simple el programa. Ya alcanza también a 1 hora y 30 minutos el discurso del alcaldesa. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.